Langsam wird's immer unlogischer, gell? Pass auf, können mer denn mit dem Handy da beleuchten? Da schau mal her, was haben mer denn alles unterm Bett? Oh. Was, ein Fingerhut? Schon wieder. Das war der Elefant. Dann haben mer einen Käfer. Das natürlich nicht. Ein Pferd haben mer. Gargoyle war das. Ach so. Fleur de Lis. Alter, was ist denn das schon wieder? Das, mein ich, haben mer auch schon mal woanders gehabt, bei einem anderen Wimmelbild-Game. Pfotenabdruck. Diamantring. Da ist das Pferd. Das war der Diamantring. Ach so, das war das Ding, gell? Gut. Seil. Seil, das haben mer da hinten. Das war der Fingerhut. Da ist der Käfer. Der Schmetterling. Da haben mer eine Gottesanbeterin. Was, einen Bären haben mer auch noch. Was denn für ein Bären? Ach so, das war der Bär. Was, Steuerrad? Das da vielleicht? Ach so, das Steuerrad. Okay, dann hätten mer noch einen Schmetterling. Mal schauen, wo der sich rumtreibt. Da ist er, oder? Und dafür kriegen wir den Diamantring. Ach so, dann können mer vielleicht. Na, Moment. Den können mer doch nicht ersetzen. Diamant. Da haben mer doch was gehabt mit dem Glasschneiden. Und zwar da erinnert. Können mer eigentlich das da buttern? Moment. Da schau her. Ach so, das ist die Scheibe, wo mer suchen. Das ist gut. Zeigt, dass er das einhauen auch können eigentlich. Ja, wir sind unbeliebt. Sehr unbeliebt. Was, Ventilator? Das ist doch, wie nennt man sowas? Pass auf, die Scheibe gehört da rein. So, ein Rätsel. Was haben mer denn für Rätsel? Dass alle Lichter zu sehen sind. Ach so, die Lichter da. Also wenn wir eine drehen, dann drehen sich zwei weitere mit. Aha. Gut, also es müssen alle Lichter da sein. Und da fehlt uns eins. Das ist nämlich auf der anderen Seite. Ah, das kann ja witzig werden. Es geht schon los. Ja, das kann ja wieder ganz lustig werden. Also eins fehlt uns auf jeden Fall immer. Irgendwie. Jetzt sin uns, fehlen uns do unten widder zwo. Jetzt fehlt uns, jetzt misst des grad noch uff die anner Seit nochmol. Scheiße, jetzt hätt ich's gemoant. Ich hätt's gehabt. Jetzt awwer. Ach, do schau her, a Auge. Un do hammer, was is dann des do? Ein Puzzleteil. Ja, dann hätt ma do drin nix mehr. Pass uff mit dem Ventilator. Kimmer den? Kimmer. Ja, wir müssen es eben so mache, weil einfach nur ufflange war zu einfach gewen. So, do hammer en Papierflieger und einen Frosch und so a Brosche, oder? Schaut das so aus? So, die Brosche, die kimmer, Moment. Die gheert do eini, dät ich mol sage. So, was kriegen ma do? Pinzetten. War des alles? Ja, kimmer denn endlich mit de Pinzetten? Chirurgisch das Auge aus dem Skelett entfernen. Des war so a Idee. Kimmer. Des hammer ja mit em Schraubenzieher net kenne. Gut, dann werre ma mol die Äuglein do eisetzen. Geht des? Ach du Scheiße, was is denn des? Was muss ich denn jetzt mache? Ach so, malen nach Zahlen. Was tu ich jetzt? Ach so, Viereck. Des is des do. Dann hammer. Ah, des wird awwer dauern. Rot. Do hammer des Ding do. Ach so, der macht er glei doppelt. Do hammer so a Fünfeck. Des werd des do sei. Do hinten glei nochmol. Do oben hammer des Ding do. Un wenn ich's verkehrt mach, was is dann? Pass uff, die Rauten in Grün. Okay. Des misst des sei. Dann hammer des in Rot. Des do in Lila. Dreieck. Des is des do. Widder die Rauten. Un die Ecken, des is die do gewen. Einen Stern. Fünfeck in Gelb. Widder Dreieck. Un zwar des do. Was is des für a Ding? Des Rote? Stimmt des? Des schaut jo bescheiden aus. Halt, des hammer scho. Un do hammer widder so a Fünfeck. Is des richtig? Dreieck. Des do do? Widder en Stern. Der Mund in Rot. Das da in Blau. Grün. Die spitze Ecken in Rot. Viereck is das da. Ich hoff mal, das stimmt. Ja? Oder stimmt nicht? Da schau her, was hammer denn da? Ach so, eine Feder. Wo is ein Hummer? Da is der Hummer. Feder. Wie jetzt? Zwei Federn. Edelstein. Oh. Noch zwei Stück. Einer noch. Das war Sparschwein, da is der vierte. Knoblauch. Das waren Nüsse. Was hammer noch? Ein Geißel. Was denn für ein Geißel? Da is das erste Garn. Das waren die Nüsse. Dann hammer der Spielzeugsoldat. Knoblauch. Da is der Garn. Knoblauch seh ich so gut wie gar nicht. Piratenhand. Ach so. Was, Piratenhand? Wie soll die ausschauen? Ach, der Frosch schon wieder. Ach, das war Knoblauch, das Ding da. Das war die Pinzetten. Dann hammer noch Feder. Feder? Ich seh keine Feder. Piratenhand. Ja, jetzt geht's aber los. Ich find nix mehr. Was war das, ein Geißel? Das war doch ein Morgenstern, oder? Also zwei Federn hammer noch. Stimmt das? Ein Knoblauch suchen mer immer noch. Und natürlich die Piratenhand. Die seh ich aber aa nicht. Das war der Knoblauch. Natürlich eine gute Frage, wie schaut so eine Hand aus von einem Piraten? Vielleicht is eine Hakenhand gemeint. Ach, das. Ja, sag ich doch. Der Haken. Jetzt hammer noch Feder. Moment, mit Feder kannt natürlich aa, also net unbedingt die Feder von em Vogel gmant sei, sondern so a Drahtfeder. Aber so ane seh ich aa net. Ich find do alles Mögliche, aber koi Feder. Siehst, das war die erste. Jetzt hammer noch ane. Feder. Tja, eine gute Frage, gell? Zur Not müssen mer uns einfach wieder Hilfe holen. Denn ich hab keine Ahnung, wo das Ding sei soll. Ich seh nix. Koi Feder. Ja, ich tät mal vorschlagen, wir holen uns schnell Hilfe, oder? Das Ding aa net. Ja gut, hilft diesmal net. Pass mal auf. Was? Ach, das Ding da. Ja, das Ding hab ich net gesehen. Dafür haben wir zumindest die Piratenhand gekriegt. Das heißt, wir können dem Piraten mal seine Hand zurückgeben. Der war nämlich da drin.